Nam sung, society sung dinmun hi, nam ngailut thu hi akisei a le ngainom aumin, akisah le vang hin angainan hijongle atohdoh hi ahah in, asei ho jong hi thudih thutah pudoh ho jong hi ahing sot aum behseh pon ahi. John Fitzgerald Kennedy hi United States of America, USA President 35 na ana hi in, January 20, 1961 nikho ahin President dinga hin kihahselna ana nei in ahi. Ahoulim masapen a aman America mipi jouse tomngai tah a gam dinga natong dinga hi ana tilkhouvin ahi. Ask not what your country can do for you. Ask what you can do for your country, ana tin ahi. Nagam in nang ipi nabolpeh ding dong hih in, nang joh in nagam dinga ipi nabol ding ham kidong in ati chu. Hiche chultih neilou thuchih hi ana seidoh in tuni kho gei jong iching jing uvin kihilna phatah in apang jingin, tutah phat in jong nang le kei in jong ija hon in ahi. John F Kennedy hi May 29, 1917 a hin Brooklyn mun a hi ana pengin Harvard University a BA ana chai in, Navy jong ana hi, ana kitin ahi. Apa hi mi hausa tah le bolthei tah ahi jeh hin hatah in ana kithopi in Senator jong ana kai jin ahi. Ajonan President kilhenna hiche a chun ana jaovin ana pachangin January 20, 1961 nikho a chun USA President 35 na dinga hin kihahselna ana nei tan ahi. Ama hi kum 44 vel bep ana hin, hiche ana thusei chu ama hin chihna ana lut ji lheh jing, aching lheh jingin, President apoh chomcha ana hi vangin America a dinga thil tampi ana boldoh in ahi. Vangset umtah in November 22nd, 1963 nikhon Dallas, Texas a adou hon ana kaplih tauvin, ana thi tan ahi. Ahile tuni kho a iga seinom u chu, inam le igam ingailut le phat kilem umsun chomcha hijongle napha tampi tohdoh thei ahije ti hi iseidoh nom uvin ahi. JFK President poh chu chomcha ahi, hinla athusei hi America mipi go hilouvin, vannoi mi jousen agam le anam in ipi abolpeh dia kinep sanga amaho joh in agam le anam dinga bolthei chan boljoh ding ti kihilnan apang jingin ahi. Kukite hi inam u le igam u, Kuki hin thil tampi eibolpeh tauve. Hou kiloikhomna hihen, tahsa kiloikhomna ahiloule thingnoi kiloikhomna hijongle min jouse Kuki ahitai. Hinla anam mite hin Kuki a dingin ima iboldoh hih lai jiuve ti thei ahi. JFK in asei bangin eihon jong inam ding ipi ibolpeh thei u, ipi ibol diu ham, kidoh ngai uve. Nam khat hatna le galjona jouse asepai le sakol ho jal ahipon, Pakai a kon joh ahibouvin. Chutobang Pakai nei nam chu nam nunnom ahi tin labu jipan asei in ahi. A Pathen u Pakai hi kha nam mite anunnom ui. Pakai jin amite dia alhendoh mite anunnom ui tin eina hil uvin ahi. Inam diuva thilpha itohdoh theina diuva hin amasan Pathen toh kijop masa ute. Chutile itobangin musit um jongleu hen, Pathen eihonbit diu, itohna jouseuva eilolhinsah diu, hiche hi isuhmil lou diu ahi. Ahinla tulai a hin ivetna le hin, thudih thutah choiya nam a dinga panla ho hi eihon iseinom u chu F Kennedy a kona ama jong chu athudih thutah sei jeh le anam a pan alah jeh a chu amelmaten ana kaplih u ahi, ana thau ahi. Hiche hi dihlou tah ahi. Gam le nam ngailu ho ahing sot ngai pon. Ahin, anam a dingin amaho chu ahamphauvin, chuteng tahle Pathen a dingin chapa pha chanu pha asoh jiuvin, athatna pang ho chu adan alom lom uvin ahi. Igamsung, inamsung society sung hitobang aum kha jing hi tijat aumin, kah kom kom le jong aum jin, thudih thutah choi ding itiuvin, igam u le inamsung uva thudih thutah choi ho hi imuda kit jiuvin. Achu chu ahile phatlhem, igamsung uva hin ache nalai e. Pulpit chunga thudih thutah bol ding, sei ding, toh ding, itiuvin, thudih thutah hin bol ho chu athi thuthu uve. Achuti a le phat lhem aum nalai. Lhagao hoithona, tahsa hoithona aume ti akimudoh thei in ahi. Lamkai tampi jong thudih thutah seina a thi mi ijat um hitam? Kei jong nang jong thudih thutah sei jeh a ihung thi kit ding ahi. Amavang, athi ho chu, thudih thutah sei jeh a thi ho chu asipon, amaho chu ahampha ahiuve. Athat ho joh chu lungset um uvin, alhunna diu chu vangam ahipon, meidil ahi. Hiche line tah pohnat um ahi. Tuni kho a lamkai sung, tuni a igam le inam sung uva jong eihon jong gel u hitin. Inam na itoh nau, kei kahin, mi kahi, mi ihiuvin, abonchauva thudih thutah chepi soh keu te, athudih thutah choi ho chu suhmang loi ding hilouvin, ochatna sumsil ding hilouvin, kisupport to cheh leu hen, igamsung khangtou ding ahi, ti hi tulai igal le tol inei lai u toh lhona kaseidoh nom in ahi. Thudih thutah choi kiti hi Pathen in mi pengthah ho, chuteng tahle pastor ho dinga bou apeh ahipon, asei ahipon. Nam sunga mi jouse, lamkai jouse, inatoh ithamna a thudih thutah chepi ngai. Hichepa hi, iji toh kikah a thudih thutah, idongma toh kikah a thudih thutah, ihoubung, inu ipa, iloicha kikah thudih thutah, ivaihopna a thudih thutah, isumchinna a thudih thutah, hitobang hi ahi angaijin. Pastor ho ding sehseh, lhagao midana kimu ho ding sehseh ahipoi. Thudih hi nang le kei dinga Pathen eipeh u ahin, ithudih hi ichepi diu. Pohnat umtah chu F Kennedy thudih thutah achepi athi banga igamsung uva thudih thutah choi ho hingsot louva aum ji hi lainat umtah ahin, hitobang ho chu Pathen in igamsung uva ham le vang eiboh lou diu ahi ti hi Pathen thu toh kitoh a kaseidoh nom ahi. Tulai a hin igamsung uva ikihou nau le adeh a iha kijah pen chu deium lou tah chu ipi ham itile, miten noise ichan nau hi MLA ho jeh ahi e. Sa UT iki demand a amaho Manipur Meitei government sema aga jao khu ima jouse asuhboi hi itiuvin ahi. Chuteng tahle aga jao tau jongle sa UT demand suhmo u jongle anam mite le kho le veng beh hi ahuh jou u ngai hi. Ijatvei nam mipite rally kiche hen, ijatvei shutdown kibol jongle mite tohna eilahpeh jiu ahitai. Eiho dinga igalmi lenpen u chu nam mite hijat thina, gentheina, sum dei jeh a Manipur Meitei government MLA post dalha nomlou, phung thingnoi ho, jat chom choma boi ho ahiuve ti hi mi tampi in lamkai ho i-oimo nau chu ahitan. Hitobanga lamkai ihinauva oimo ichan jiu hi lamkai khat ho jong kagel ji le kapahcha thouvin. I society chung hi tulai a lamkai nam sepai thingnoi nei ho jong, politician MLA jat chom chom nei ho jong, houbung lamkai ho, houlhacha jat chom chom inei ho jong, abihbeh a lamkai inei ho jong, hiti ho hi tukhang ivetna le hin lamkai ho hi lungset jong um, nuijat jong um chu ipi ham itile hin koiman aja lou ahi. Hichu igamsung boina ahi. Mipiten ilamkai ho tulai ija lou, kidem, kiseise, hiche ho hi kagel in tile tukhang a hi lamkai ga pohkhah ding hi kagel a le hin katha jong anom hih beh jengin, apu ho jong igel a le pachat um kasa lheh jengin, ajeh chu kipachatna hi tulai atam pon ahi. Ipi dia kipachatna umlou ham iti kit na le hin, alamkai a itun apang ho jong mi seiset thei, mi houlim thei a i um kit jong ana hi jin ahi. Hiche hi igamsung uva hin lamkai kijana umpon, lamkai ho jong mipi lungdon a tongdoh um tapon, pohnat um lheh jenge o. Ken kapohnat pen chu hiche hi ahi. Kasei a le kichai jing, kaboldoh thei imacha umlou. Pathen koma itao ti umlou, taona jong kichim ta, ima kikhelna umlou. Hiche hi igamsung uva hin mimol penpen ho jong igamsung u dinmun ave le alhase tan. Kho le veng sung among tapoi ti hi leader kahi ti hon tuni khon gel u hitin, namsung jem hoi ding, nam mipite lungmonna thei ding ipi um am ti hi nang le kei kipan ta hite, atongdoh dingin ti hi ikitep nomnau ahi.